disipulos ko. Bagong tugon itinatao ko sa Indo, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa Indo. Itinatao ko sa Indo, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa Indo. Si Jesus nakagurangnan, naghanaw kan sa indang mga bitis, asin nagsabi sa inda, ining halimbawa itinatao ko sa Indo. Itinatao ko sa Indo, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa Indo. Kagurangnan ikamahanaw, mahanaw kan sa muyang mga bitis. Si Jesus nagsimbag sa inda, kunda ika magpahanaw sako, daika angay sa sako. Tugon itinatao ko sa Indo, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa Indo. Kung ako sa Indong maestro, naghanaw kan sa indong mga bitis, kamo man dapat magpahanaw-hanawan, nganing maaraman nin gabos kamo disipulos ko. Itinatao ko sa Indo, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa Indo. Itinatao ko sa Indo, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa Indo. Si
Jesus nakagurangnan, naghanaw kan sa indang mga bitis, asin nagsabi sa inda, ining halimbawa itinatao ko sa indo. Bagong tugon itinatao ko sa indo, magkaminootan kamo, siringkan pagkamuot ko sa indo. Kagurangnan ikamahanaw, mahanaw kan sa muyang mga bitis, si Jesus nagsimbag sa inda. Kung dai ka magpahanaw sako, dai ka angay sa sako. Bagong tugon itinatao ko sa indo, magkaminootan kamo, siringkan pagkamuot ko sa indo. Kung ako sa indong maestro, naghanaw kan sa indong mga bitis, kamo man dapat magpahanaw-hanawan, nganing maaraman nin gabos kamo disipulos ko. Bagong tugon itinatao ko sa indo, magkaminootan kamo, siringkan pagkamuot ko sa indo. Itinatao ko sa indo, magkaminootan kamo, siringkan pagkamuot ko sa indo. Si Jesus nakagurangnan, naghanaw kan sa indang mga bitis, asin nagsabi sa inda, ining halimbawa itinatao ko sa indo. Bagong tugon itinatao ko sa indo, magkaminootan kamo, siringkan pagkamuot ko sa indo. Kagurangnan ikamahanaw, mahanaw kan sa muyang mga
Jesus nagsimbag sa sainda, kung dai ka magpahanaw sako, dai ka angay sa sako. Bagong tugon itinatao ko sa Indo, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamot ko sa Indo. Kung ako sa Indong maestro, naghanaw kan sa Indong mga bitis, kamo man dapat magpahanaw-hanawan, nganing maaraman nin gabos kamo disipulos ko. Bagong tugon itinatao ko sa Indo, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa Indo. Tugon itinatao ko sa Indo, magkaminuotan kamo, siringkan pagkamuot ko sa Indo. Si Jesus nakagurangnan, naghanaw kan sa indang mga bitis, asin nagsabi sa inda, ining halimbawa itinatao ko sa Indo. Bagong tugon itinatao ko sa Indo, magkaminuotan kamo, siringkan pagka. Diyos marhay na hapon po sa Indogapos, mga tugang. Anhuring pamanggikan sa tuyang kagurangnan, sarong pagpreparar, asin sarong pag-antisipar, kan maabot na pagsakit niya. An Eucharistia na itinao sa tuya, kan banggi na siya pinagpasaluiban, simbolo o sakramento kan paggagadan asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Sa pagselebrar niya kan Pasko kan mga Hudiyo, tinauan niya ini ininbagong kahulugan. Poon ngunian, siya an korderong iaatang, an kordero na nagpapara kan kasalan kan kinaaban. Ini an sakong hawak, ini an sakong dugo. Si Kristo na satong Pasko
inatang. An Eukaristiya na inapod niya tong agape, sarong bangkete nin pagkamuot. Sa pagselebrar kan bangketeng ini, kita nakikisumaro bako sana sa kagurangnan, kundi siring man sa satuyang kapwa miyembro sa hawak ni Kristo. Sa pagtaon yato kan tanda nin katuninongan, inilugod maging tunay na tanda kan satuyang pagkamuot sa lambang miyembro kan simbahan. An satuya pong Santa Misa ngunya na pagkahapon, pangengenotan kan Arsobispo Emerito kan Cáceres, Muy Reverendo Rolando Octavos J. Tria Terona, D.D. Matindog po ang gapos, asin awiton niyato an awit sa pagpuon.
Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kang Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako unta ang sa tung mga kasalaan, ido ko ang payo. Tanganing kanigo kitang mag-celebrar kan mga banal na misteryo. Ang gabos mo kusog tabi, kukumpis o Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makpuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, mapuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. mahirap bang loob sa to ang Diyos na makakamhan. Asin pakatawada ang sa tong mga kasalaan, darahon kita sa buhay na daing kasagkon. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
Ito ko ang payo. Mamibig kita, O Diyos, namimibig kami. Warasan sa mong nakikisumaro kang orog kabanal na pamanggi, bago nagtusay kang sadiri sa kagadanan, nagwalat sa simbahan sagkod paman, kan bagong sakripisyo, asin bangkete kan sayang pagkamuot, tanganing gikan sa orog kadakulang misteryo, magsakdo kami kan kapanuan ning pagkamuot asin buhay. Huli kay Yesu Kristong kagurangan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay at sinagahade, kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Kan panahon ni Kristo, ang mga Hudiyo nagselebrar kan pag-agi siring sa kinaugalian. Sarong kordero, ang binubuno, asin may dakulang pamanggi, sa laog kan sa indang paghali sa Ehipto, kung sain sinda ngani nagin uripon. Sagkod ngunyan, ini sa indapang ginigibo, sosog sa tradisyon kan mga Hudiyo. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Nagsabi ang kagurangnan ki Moises, asin ki Aaron, sa daga nin Ehipto. An bulan na ini, magiginindong puon kan mga bulan, magiginindong enot na bulan kan taon. Magtaram kamo sa bilog na komunidad nin Israel, na ansabi, sa ikasampulo kan bulan na ini, magkua ang lambang saro nin kordero para sa pamilya. Sarong kordero na lambang harong. Kung sadit ang pamilya para sa sarong kordero, kukuahon ka iyan ang kataid. Ang pinakaharani sa harong, susog sa bilang kan mga tao. Susog sa makakakan kan lambang saro, pipilion nindo ang kordero. Kordero na mayo nin kadinan, lalaki, sang taon dapat igwa kamo. Sa mga karnero o mga kanding nindo iyan makukua. Sa sarayon nindo iyan, sagod sa ika-14 kaining bulan. Asin, bubunoon iyan, kan bilog na katripunan, kan komunidad nin Israel, dapit hapon. Makuasinda nin dugo, na ilalahid sa duwang hamba, asin sa dintel kan mga harong nakakakanan. Kakakanon ang karne sa bangging iyan, inihaw, kaiba ang tinapay na mayong levadura, asin ang mapait na duot, kakakanon iyan. Siring kaini, kakakanon nindo iyan, ang habayan na hagkusan, ang sa indong sandalyas, sa indong mga bitis, asin ang sa indong sugod, kapot kan sa indong kamot. Kakakanon nindo iyan, nin hidali. Pasko ini kan kagurangnan. Maagi ako sa daga nin Ehipto, sa bangging iyan. Asin, hahampakon ko ang gabos na panganay sa daga nin Ehipto. Tawo asin hayop. Sa mga Diyos nin Ehipto, gigibuhon ko ang mga paghukom. Ako ang kagurangnan. Ang dugo, magiginindong tanda sa mga harong, kung saan yaon kamo. Pagmahiling ko ang dugo, lilihisan ko kamo, asin dai mangyayari sa indo, ang pangraot na peste, paghampak ko sa daga nin Ehipto. An aldaw na ini, magiginindong aldaw na girumdumon, asin sesilabraron nindo ini bilang fiesta kan kagurangnan.
sa saindong kapag-arakian, ipagpifiesta nindo ini, pagbuot para sagkod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa tuwang kalis ng bendisyon, iwan pag-akukan, dugo ng kagurangan. Sa tuwang kalis ng bendisyon, iwan pag-akukan, dugo ano ang ikakabalus ko sa kagurangnan, huli sa gabos niyang karahayan sa ko, an kopa nin kaligtasan, iitaas ko, asin an ngaran kan kagurangnan, aapodan ko. Sa tuwang kalis ng bendisyon, iwan pag-ako kan dugo ng kagurangan. Mahalaga sa mata kan kagurangnan, an kagadanan kan mga dayupot sa iya. Surugoon mo ako, aki kan lingkod mong babae. Hinubadan mo ang sakong mga bugkos. Sakong kalis ng bendisyon, iyon pag-ako kan dugo ng kagurangan. Sa imo idudulot ko ang sakripisyo nin pasalamat, asin an ngaran kan kagurangnan, aapudon ko. Uutubon ko ang mga panuga ko sa kagurangnan, sa atubang kan bilog niyang banwaan. Sa tuwang kalis ng bendisyon, iyon pag-ako kan dugo ng kagurangan. Sa tuwang kalis ng bendisyon, iyon pag-ako kan dugo ng kagurangan. Sa lambang selebrasyon kan Eukaristiya, sa tuyang ginigirumdom, an pagkagadan nin sa tuyang kagurangnan, an sa tuyang misteryo paskwal, na inatang nin Diyos, tanganing kita iligtas sa kauripnan kan kasalan. An selebrasyon kan Kristiyanong pag-agi, maginlugod sa rong paagi nin pasasalamat, asin pag-omaw sa Diyos, na nagligtas kan sa tuyang mga kamagurangan, asin sa tuya man na hale sa kauripnan nin kasalan, pasiring sa kaligtasan. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Taako, inako ko sa kagurangnan, ang mga ipinaabot ko man sa Indo, na ang kagurangnan na si Jesus, kan banggi na pinapasaluiban, nagkuanin tinapay, makapasalamat, binaak ito, asin nagsabi, ini ang sakuyang hawak na para sa Indo. Ini pagibuhon Indo sa pagrumdom sako. Siring man ang kalis, pakatapos kan pamanggi, na ang sabi, ang kalis na ini, ang bagong tipan, sa sakuyang dugo. Ini pagibuhon Indo sa lambang pag-inom kaini,
sa pagrumdom sa ko. Hulit sa lambang pagkakanindo kaining tinapay, asin pag-inom kaining kalis, irinurok yaw nindo an pagkagadan kan kagurangnan, sagkod na siya magdatong. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kad Ebanghelyo susuki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Bago kan fiesta kan Pasko, aram ni Jesus na uminabot na ang sayang oras na malipat siya sa kinaban na ini pasiring sa Ama. Namutan niya ang mga sadiri niyang nasa kinaban, sagkod sa katapusan namutan niya sinda. Kan nagpapamanggi, kan ikabugtak na kan Diablo sa puso ni Judas na akin ni Simon Iscariote, na ipasuluib siya, aram na ang gabos itinao sa iya kan Ama sa iyang mga kamot. Asin hali sa Dios, siya nagluwas, asin duman sa Dios mapuli. Nagbuhat siya hali sa lamesa, asin hinubaan manto, nagkuha siya nin tuwalya, asin nagtapis. Dangan, nagpalis nin tubig sa palanggana, asin nagpoon paghugas kan mga bitis, kan mga disipulos. Ipinapahid ang tuwalya na tapis niya. Kaya nagdulok ki Simon Pedro, asin nagsabi ini sa iya, "Kagurangnan, ika mahugas kan sakong mga bitis?" Nagsimbag si Jesus, "An sakuyang kinigibo, day mo pa sabot mo niyan, alagad magigimata ka pakatapos." Nagsabi sa iya si Pedro, "Day sagkod no arin man mahugas kan sakong mga bitis." Nagsimbag sa iya si Jesus, "Kung day ta ka hugasan, mayo ka sakong kahirasan." Nagsabi sa iya si Simon Pedro, "Kagurangnan bakong sana an sakong mga bitis, kundi man ang mga kamot sa kapayo." Nagsabi sa iya si Jesus, "An nakapangarigos na, dai nagkakaipo maghugas, kundi kan mga bitis, ta siya lubos na malinig. Kamu man malinig na, alagad bako gabos." Aram niya kung sisay an pasaluib sa iya, kaya nagsabi siya, "Bako kamo gabos malinig." Kan mahugasan na niya an sa indang mga bitis, nagsuulot na an sa iyang mga gubing, asin makabalik na sa lamesa,
nagsabi sa inda, nasasabutan nindo ang sinabi ko sa indo, kamo nagaapod sa ko, maestro, asin kagurangnan, asin tama ang sa indong pagsabi, taiyan ako. Kaya kung ako naghugas kan sa indong mga bitis, ako ang kagurangnan asin maestro, kamo man dapat magpahinaw-hanawan kan mga bitis. Halimbawa ang itinao ko sa indo, tanganing kung ano ang ginibo ko sa indo man na gigibuhon. Marahay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos. Diyos maray na hapon sinong kabos mga tugang. Sa pagselebrar niya ito, kang solemne, ning huring pamanggi kang sa itong kagwarang ng Iso Kristo, ginugurumdum niya ito ang duhang dakulang grasya or gift kang kagwarang ng Diyos sa satong kabos sa bangwaang simbahan. Enot, ang biyaya, grasya, kang pagkapadi. Ngunyan, ginugurumdum niya ito ang institution of the priesthood. Ikaduha, ang grasya, ang balaog o biyaya ning banal na Eucharistia, the gift of the Holy Eucharist. Ining dua, napaka-importante sa buhay kang bangwaang simbahan. Ang padi, nagpapahiling kang lalawgo ni Kristo. Ang padi, pastor, na nagigiya sa mga kawan o kardero kang kaguranan ng Yesu Kristo. Ang mga padi, ang inapudan para iharubay, ipagrokyaw, ang marhay na bareta. Ang padi, ang nagdodolot kang banal na misa na duman, ginugurumdum niya to ang sakripisyo, ang pagkakadan, asin ang pagkabuhay, liwat ni Kristo. That's why this morning, ang mga padi, kaibang obispo o sa tahaw sa harap ng obispo, nagpag-o kang indang mga promises, mga panuga bilang padi. Si Father Albert, at si Father Uya Mansinda. Kaya palakpakan natin ang padi kang sa tong Archdiocese kan Casares. Ikaduwa, sa sakramento ng Eucharistia. Sa sakramentong ini, tulong bagay ang dapat niya itong siriman ako sa itong mga puso. Enot, Eucharist, sarong grasya, kang presensya, totoong presensya ni Kristo. The Eucharist is the sacrament of the real presence of Christ. Kapag nasabit ng pari ang mga tataramon kang konsagrasyon, this is my body, this is my blood. Uya, Jesus is present, whole, substantial, real in our midst. Dahil simbolo ni Kristo, dahil nagre-representar kay Kristo, kundi si Kristo mismo. Ngunyan, uya sa altar. Mga tugang, ang presensya ni Kristo, nagpapahiling kang kapanoan, kang sayang sinabi, do not be afraid, I will be with you till the end of time. Kaya kada beses na sineselebrar ang misa, and the Mass will always be celebrated till the end of time, Jesus is with us. Jesus journeys with us. Jesus accompanies us. Dahil lang yan, ang sakramento ng misa, ipinapahili na kita sa rong sakramento ng pagkaburunyog, pagkasararo, the sacrament of unity. Ang Eucharistia ang nagigibo na kita sa rong banwaan.
From the Eucharist, the church. Ecclesia, the Eucharistia. Mayong simbahan kung mayong Eucharistia. And we become truly church. Kada bes na kita, nagkakasararo para iselebrar ang banal na misa. At aram niya to mga tugang, ang banal na misa, sakramento ning pagkamuot, sakramento ning pagkasararo, the sacrament of love, the sacrament of unity. Uya ang simbahan, banawaan ning pagkamuot, banawaan ning pagkasararo, kang mga nagtutubod kay Kristo. Di ba sinabi ni Jesus, by your love for one another, people will know you are my disciples. You people will know you are my disciples who believe in me. Anagad mga tugang, may kaipuan na paguruporopan din niya to, ano ning sinasabi ni Kristong pagkamuot? What is this love that Jesus tells us that should characterize our church? May duwang elemento sa pagkamot na itinoosa sa to ni Kristo. Enot ang elemento ng sakripisyo. The love of Christ is a love that sacrifices. Di ba siya mismo nagsabi, greater love no man has than this, to give his life for his friends. Ang pagkamot na sinasabi ni Kristo, di ini sentimentalism, di ini emosyon, di ini feeling. Alagad, sarong buhay na open, bukas sa sacrifice. Sabi nga nila, you can sacrifice without love, but you can never love without sacrifice. Kaya ang sakramento kong Eucharistia, ginundom niya to, ang sakripisyo ni Kristo, nagbuot, nagmahal sa itong gabos. Sacrifice is always part of love. Tuloy ko yung istorya. I don't know why it came to my mind kung sarong babae, nag-tricycle siya, halos sa school, harayo ang bahay niya eh. Sa lugar din sa barangay, sabi ni ate sa driver, magkano? Sabi, 50 pesos. Kuya, ang mura naman, 50 pesos lang, ang layo niyan. 50 pesos lang ate. Ba kuya, mahal ang gasolina mo niya, magmahal ka na kuya. Ang layo nito, tsaka mahal ang gasolina, magmahal ka na kuya. Sabi ni kuya, ate, magmula nung nasaktan ako, hindi na ako nagmahal. Pero nalingawan mga driver na kung tunay na may pagmamahal, may kaakibat na kasakitan. No one has fallen in love that hasn't been hurt. I'm sure. Kita nagmahal, nasaktan tayo. And love is open to pain, to suffering. Jesus proved that. He loved us. He endured pain and suffering. Ikaduha, ang pagkamot ni pagkamot in action. Dahil lang ini sa o sa feeling, but it has to be seen. Pagkamot na nagigibo kang mga bagay na marhay. Si Jesus mismo ang nagsabi, if you love me, do my commandments. At ang sakong mga mandatos, love one another, serve each other, feed the hungry, give drink to the thirsty, support one another. Kaya nga, dakulang parte kang sa itong selebrasyon mo diyan, mga tugang, sa liturgy, sa ritual, ang paghugas kang bitis kang mga apostoles na ginigibo, presider, obispo o padi. Ipinapahiling ng totoong pagkamuot na sinasabi ni Kristo, dapat mahiling sa pagiging sarong servant na naglilingkod. The love of Jesus is a love that serves, that acts. At ikatulo, mga tugang, pinaka-importante, ang sakramento kang Eucharistia, ang satong panuga, the pledge, na magdadara sa sato
sa kaharian kang Diyos. It is not a sacrament na hasta digdi lang sa mundo. It leads us to heaven. Anyone who eats my body and drinks my blood will never die, but will participate in the eternal banquet. Yan ang rason kung bakit kita mga tugang nagkakatiripon, nagseselebrar kang misa, inaakoy niya to ang banal na Eucharistia because we hope naglalaom kita na someday magpapartisipar kita eventually sa dakulang solemneng infinite na bangkete na magigibo sa kaharian kang Diyos. Ini mga tugang ang mga grasya na itinataw sa sato sa pagselebrar niya to kang huring pamanggi ni Kristo. He has given us the gift of the priesthood. He has given us the gift of the Eucharist. Kaya nga may kaipuan mga tugang, nakadaal daw kung pwede, if posible, especially kada Domingo, kitang gabos magkasararo para iselebrar niya to ang banal na Eucharistia na duman, uya, mahiling niya to ang presensya ni Kristo. Si Kristong nagmumot sa sato, especialmente si Kristong magdadara sa sato sa kaharian ng kang Diyos. Amen. Isusunod na po niya to ang paghanaw kan mga bitis. Ang paghanaw ni Jesus kan bitis kan sa iyang mga disipulos. Iyo ang sarong malinaw na paagi, tanganing ikapahayag ang espiritong kinakaipuhan na mabuhay sa hawak ni Kristo. Ang simbahan na nagtitiripon para sa Eucharistia. Ang espiritu nin pagkaminoroot mootan na ipinapahiling sa gawing paglingkod sa lambang saro. Ang pagkamuot na may paglingkod para sa iba, iyo ang Diyos non na pagkamuot na yaon sa sarong Kristiyano na andam idulot an sa iyang sadiri, tanganing mabuhay an iba.
Matindog po ang gabos. Si Yesu Kristong kagurangnan, sinugo ka na mabilang sorgoon ng Diyos. Siya napadigdi, bako na paglingkudan, kundi tanganing maglingkod asin itao ang sayang buhay sa gabos. Mabibi kita sa Ama, ng pagmanyo niya to sa lambang saro, makaarog lugod kang pagmanyo ni Kristo sa to. Sa lambang pag-arang sabihon ta, kagurangnan kinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing an simbahan sa kinaaban, magiyahan sa urog kararom, napakasabot kan lubos na pagkamuot, asin paglingkod ni Kristo. Ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an may mga kapangyarihan sa kinaaban, urog na ang mga nasa gobyerno, makasabot kan espiritu kan sakrifisyo ni Kristo, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga sinusugutan kan demonyo, mapakusog kan halimbawa ni Kristo, sa iyang pagkamaimbod sa Ama, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing magtalubo kita sa pagpahiling sa satuyang aroaldaw na pamuhay-buhay, kan pagkamuot ni Kristo sa Eucharistia, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang sakrifisyo kan Eucharistia, magwaras sa mga gadan, kan buhay na daing kasagkoran, ipamibinyato sa kagurangnan. Idulot niya tungo niyan mga tugang ang satong mga personal na intensyon, pamibi para sa satong mga pamilya, para sa satong parokya, especialmente pamibi para sa katuninungan sa Middle East, sa Ukraine, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Diyos, asinama niya mo, gabos, aram niya mo, kung gusto ming mabuhay, sosog sa spirito ning sa imong aki, dapat na kaming maglingkod na udok sa samong buot. Tabangi kaming maging kasangkapan ning katuninungan, asin tanda ning sa imong pagkamuot sa kinaban. Ini hinahagad mi, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang liturhiya kan Eucharistia. Idudulot po niyan ang mga lana o oleo na kinonsagra kan arsobispo sa misa kan Krisma. Siring na ang mga hade asin propeta sa lumang tipan, linahidan kan Espiritu ni Diyos. Si Kristo, linahidan man kan Diyos sa pagharubay kan marahay na bareta nin kaligtasan. Si Jesus, iyo an orog sa gabos na mga linahidan nin Diyos. Ngunyan, sa paagi kaining mga banal na olyong kinogsagra, napapakusog kita kan Espiritu kan Diyos. Sa paagi kan bunyag, kumpil, orden, asin paglahid sa naghehelang, mga sakramentong itinugdas ni Kristo sa pagkamuot.
An olyo kan mga naghelang. Lugod ang naghelang na linalahidan kining olyo, mamatean ang pagmalasakit ni Kristo asin ang sa iyang nakakaligtas na pagkamot sa hawak asin kalag. Pag umawon ang Diyos sagkod paman. Ang banal na krisma, ninhuli sa paglahid kaining pinahamutan na krisma, lugod ang mga aki asin ang mga gurang na nag-ako kan bunyag asin kumpil asin ang mga padi na nag-ako mamatean ang grasya kan balaog ni Espiritu Santo. Pag umawon ang Diyos sagkod paman.
Matinugpuan ka, boss. Magpamibig kita mga tugang, tangaling ang sako, asin sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, warasan sa mo, nang maninigong makisubaro kaining mga misteryo, nasalambang pagrumdum kaining sakripisyong sineselebrar, naaman ang gawe kan pagtubos sa mo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindong, Asin sa saimong espiritu, itaasan mga puso. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigawasin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Siya ang totoo asin daing kasagkoran na padi, sa pagtugdas kan porma ning danay na sakripisyo, enot na nagdolot sa imo kan sa diri, biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo na magdolot kay ni sa pagrumdom sa iya. Pakinakakan mi ang sa iyang laman, sakripisyo na idinodolot para sa mo. Kami napapakusog, asin pag iniinom mi ang dugo na pinabolos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kaibakan mga angeles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kang himno kang sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Makantang gabos, let us sing together aloud.
banal ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo. Ang langit asin dagat, padokang sa imong palada na dinadigdig sa ngaran kan kagurangnan. Kaya maugayon na Ama, kaming nakikimaherak sa imo, nagpapamibi asin nagahagad, huli kay Jesucristong aki mo sa mong kagurangnan, nakoon mo asin bendisyonan inin mga balaog, ining mga atang, ining mga banal na sakripisyo na mayong kakundian na enot idinodolot mi sa imo para sa banal mong katolikong simbahan. Pabagkanago ang mapatuninong mo siya, mabantayan, matipon asin mahadean sa bilog na kinab-an. Kaibakan surugoon mong si Leon na sa mong papa, asin kan obispo ming si Rex Andrew, patin kan gabos na nagaataman, sosog katotoohan, kan katoliko asin apostolikong pagtubod. Girumduma kagurangnan, ang mga surugoon mo, asin ang gabos na yaong digdi, nan pagtubod bidbid mo, asin ang debosyon aram mo. Para sa inda, nagdodolot kami sa imo, siring na sinda, nagdodolot sa imo, kay ning sakripisyo, ning pag-umaw, para sa inda man sana, asin para sa gabos dindang katuod, para sa pagtubos kang sindang mga kalag, para sa paglaom kang sindang kaligtasan, asin karahayan, sindang nagutob, kang mga panuga ninda sa imo, Diyos na daing katapusan, buhay asin totoo. Sa pagparupakinabang asin magalang na pagrumdom, enot kan mamuraway na Maria, dani na Birhen, ina kan Diyos, asin kagurangnan niya mong Hesukristo. Siring man ki San Jose, esposo kan iyo man sanang Birhen, asin kan sa iyong mga santos, apostoles, asin martires, ki Pedro asin San Pablo, Andres, asin kang gabos mong mga santos, hulikan sidang merito asin pamibi, itugot mong pakusugon kami, kantabang kan sa imong pagsurog sa gabos na bagay. Kaya ining mga dolot niya mo bilang mga surugoon mo, siriman kan bilog mong pamilya, namimibi kami kagurangnan, na magagaya-gayabog akoon, asin husayon mo ang samong mga aldaw sa imong katuninungan. Dangan hawason mo kami sa daing tapos na pagdusa, asin ipagbuot mo na kami makabilang sa katiripunan kang sa imong mga pinili. Namimibi kami, O Diyos, na sa gabos na bagay ining mga dolot, papagkanigoon mong bendisyonan, midbidon, parigonon, gibohon naman inigo, asin maumayon, kanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kang aki mong urog na namumundong, namumutan sa mong kagurang ng Hesu Kristo. Bago kang aldaw kang pasyon, nag-ako siya ning tinapay sa mga banal asin mahal niyang kamot, asin initaas ang mga mata sa langit, pasiring sa imo Diyos Ama niyang makakamkan. Pagpasalamat sa imo, nagbendisyon, binaak, asin itinao sa siyang mga disipulos na ang sabi,
Mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siriman pakapamanggi, pag ako niya ning kaining mahalagang kalis sa mga banal asing mahal niyang kamot, pagpasalamat giraray sa imo, nagbendisyon, tinao sa siyang mga disipulos nang sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibohon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubo. Kagurang na ipinamamareta yamo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag. Kaya kagurangnan, kami na sa imo mga surugoon, siriman ang banal mong banwaan, ginugurumdom ang palada na pasyon, ang pagkabuhay liwat sa mga gadan, asin man ang mamuraway na pagsakat sa langit. Kan iyo man sa ng Kristo sa imong aki sa mong kagurangnan. Nagdudulot sa imong malinawon na kamahalan, halis sa mga balaog mong itinao, ining hostyang dalisay, hostyang banal, hostyang daing digta, banal na tinapay ning buhay na daing kasagkoran, asin kalis ning danay na kaligtasan. Lilingya ini kamaugay asin matiwas sa imong lalawgon, asin akoa ang banal na sakripisyo, daing digtang hostya, sirinay pinagkanigo mong maako, ang mga atang kang surugoon mong suripot na si Abel, asin ang sakripisyo kang sa mong patriarka ni si Abraham, asin ang idinulot sa imo, kang korog kahalang kaumong padi na si Melchizedek, nakikimahera kami nagpapamibi sa imo, Diyos na makakamhan, ipagbuot mong naiaini darakon, kan makamot kang banal mong anghel, sa sinanglitan mong altar, sa tubang kang Diyos nun mong kamahalan, tanganin kaming nagpapakinabang sa kakanoorog kabanal na hawak kasindugo kang sa imong aki, sa pakisumaro sa altar na ini, anas mapanuman lugod kan gabos na langit noon na bendisyon, asin grasya. Kuni ki Kristo sa mong kagurangnan. Girimdumaman kagurangnan mga tugang nyamong gadan na nainot na samo may tandaan in pagtubod asin nagtuturog sa katuninongan. Nagaarang kami kagurangnan na sinda asin gabos na nagpapahingalo kay Kristo, matawan mo nin lugar nin kaginawahan, liwanag asin katuninongan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kami man na mga surgoon mong parakasala, naglalaom sa dakula mong pagkamahirakon, papagkanigon mong matauaning kahirasan, sa pag-iriba kan mga banal mong apostoles asin martires, Juan, Esteban, Matias,
Bernabe. Asing gabos mong mga santos. Namimibi kami, akuon mo kami sa sendang pag-iriba, ika na dai nagtitimbang ni mga merito, kundi bulano sa nagwawaras, kan kapatawadan, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Huli sa iya kagurangnan, inigabos na karahayan danan mo linalang, pinababanal, binubuhay, binibendisyonan, asin sa mo iwinawaras. Huli sa iya, sin kay baniyasin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan, sa pagkasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Aman, nayaw sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiri sa langit. Ansa mo, kakanon sa ruwag daw, itao mo sa muya-munya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muya, asin are kaming pagdaraan sa suko, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa kabos na maraot na mimibig kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kami natabangan kang sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasaklan, asin man ligtas sa kabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan mahugmang paglaom asin pagtatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles,
Katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinataw ko sa Indo. Hare pagilinga an sa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, asin papagkanugowa, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagakade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang mga aki, magpatinaraohan kamo, ning katuninungan ni Kristo. Peace to all. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabag. Kahiraki kami, Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Kahiraki kami, Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Hari kami ni katuninungan. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mao umayan.
Matindog po ang gabos. Ito po ang payo. Mamiri kita, Diyos na makakamhan, ang iring na binago kami, kan pamanggi kan sa imong aki sa panahon na ini, kaming mabasog kang bagay na nagdada, na nabubuhay at sinagakate sa panahon. Mag-ula po muna. So bago po kang pagprosesyon sa kan banal na sakramento, gusto ko pong gamitin ang pagkakataon na ini na magpasalamat sa tuyang namumuota na Arsobispo Emerito sa panginot po kang sa tuyang selebrasyon ngayon na hapon. Nagipong makahulugan ang sa tuyang liturhiya ngunyan, hulikan sa iyang presensya, sa iyang homilya, sa iyang refleksyon, tanganing matabangan po kita, tanganing mas hararom na masabutan niya to, ang kahalagahan, kang duwang napakahalagang sakramento, ang sakramento kan pagkapadi, asin kan Eucharistia. Kaya palakpakan po niya to ang sa tuyang namamutan na Arsobispo. Siringman, siyempre, ang sa tong kaibang padi, si Father Marlon Tebilin. Palakpakan niya to. Siringman po, ang gabos ng mga liturgical ministers, ang Eucharistic ministers, lectors, ang sa tuyang mga disipulos, ang collectors, ushers, live streamers, ang sa tuyang mga sakristan, asin kamo po ng mga nagdulot kan atang ngunyan, ini pong atang na ini susog sa tuyang pinag-anunsyo kang mga nakaaging Domingo, ini po na 40 sa Kwaresma para sa mga programa kang social action kan sa tuyang archdiocese, ang service arm kan sa tuyang archdiocese, dakula pong tabang bilang saro sa mga harigi kan Kwaresma, an pagpangaji, an pag-ayuno, asin an paglimos. So, makakaasa po kamo kan mga biyaya na sa tuyang aakuon huli kang sa indong karahayan buot. Sa aga po, igwa po kitang Via Crucis sa pagkaaga, alas 6 nin aga, napapanginutan po kang Nabua Boys. Siringman, pag alas 12, igwa po kita ning 7 palabras. May mga padi po kitang pinag-imbitaran, tanganing magtabang sa tuya sa paghurup-hurup, kan mga huring tataramon kang kagurangnan. Dangan pag alas 3, gigibon ang pagtanggal, pagsamba sa krus, asin pagkumunyon. Asin pagkatapos kang misa, mga alas 5, gibon ang prosesyon, asin pag alas 10, iyo ang solidad. Dangan pag Sabado man, sa pagkahapon, coronation po kang mga Easter Angels, pagbalo-balo, asin ang Easter Vigil po alas 9 ninbanggi. So once again, salamat po sa inyong pag-isumaro sa misang ini. Maluhod po ang gabos.
Masasaksihan po niya tungunian ang paglipat kan Santisimo Sakramento, pasiring sa altar kan reposisyon.
Ta Sacramento veneremus. Ori que lauset jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab otro que comparsit laudatio. Amen. Amen.
Hello. Sige na po, nag-usap na kamo. Ulan na po kamo, ulan.
Anhuring pamanggikan sa tong kagurangnan, sarong pagpreparar, asin pag-antisipar, kan maabot na pagsakit niya. Sa pagselebrar niya kan Pasko kan mga Hudiyo, hinawan niya ininin bagong kahulugan. Puon ngo niyan, siya an korderong inaatang, an korderong nagpapara kan mga kasalanin kinaban. Ini an sakong hawak, ini an sakong dugo. Kristo kung inat. Aram ni Jesus na nag-abot na an oras na mahali siya digdipan, tangani pagbalik sa Ama. Sinugo ni Jesus si Pedro, asin si Juan, tanganing mag-andam para sa Pasko. Nako anindaan sa rong dakulang kwarto sa itaas na may mga sofa sa Jesus. Abot kan oras, nagduman sinda sa sainda na inandam na lugar. Kan sinda nagtutukaw, si Jesus nagtaram sa inda. Maigot kong minawot na magkakan kaining Pasko, kay baka mo bago ako magtiyos. Nagsasabi ako sa endo, di ako kaini makakan sagkod na mautob ang kahadian ni Dios. Asin nagpuon na sindang magkakan. Mantang sinda nagkakakan, si Jesus nagsabi. Sa katotohanan, sinasabihan ko kamo, sa rosa sendo, ang mapasaloy ibis ako. Naghirilingan ang mga disipulos, huli tadainin da aram, kung si Isay ang buot niyang sabihon. Saro sa mga disipulo, ang padangat Jesus na nagtutukaw sa kataid niya, nagsabi. Sabihan mo sa mo kung sisiyan buot mong sabihin. Pang abis ako. Tulos man sana si Judas, sausaw sa bangko ni Jesus, asin ang demonyo, luminaog sa iya. Si Jesus nagsabi kay Judas, Ang gigibuhon mo, gibuha tulos. mayo sa inda ang nakasabot, kung ta daw ta sinabi ito kay Judas. Pakakakan ni Judas, naghali siya, asin naghanap nin panahon kung paano niya ikakapa sa luib si Jesus. Pantang sinda na mawanggi, si Jesus nagkuanin napay, binaak ang tinapay sa mga disipulos na ansabi. Ako ang nindog. Dangan, kinuaan kalis, nagpasalamat, itinao sa mga disipulos na ansabi. Mag-inom kamo, gabos digdi, inian sa kong dugo, dugo kan bagong tipan na ipapabulos para sa kadaklan, para sa kapatawaran, nin mga kasalan. Dangan nagsabi pa sa inda si Jesus. Kamo gabos, mapapadungkal sa ko sa bangging ini. Nasusurat, hahampakon ko ang pastor, asin magkakawarara mga karnero. Alagad pagkabuhay, kuliwat, may Simbag si Pedro kay Jesus na ansabi. Kung ang gabos mapapadungkal sa imo, ako day mapapadungkal. Nagsabi sa iya si Jesus. sa katotohanan, nagtaya ko sa iyong unya na banggi. Bago magturaw kan manok asin makaduwa, makatulo mo akong pagninigaran. Nagsabi sa iya si Pedro. Mangyari pang kaipuan takang damayan sagkod sa kagadanan, day ka lamang pagninigaran.
Iyuman ini ang sinabi kan mga disipulos. Lakop na ang diko kan kabanggihan. Ipinag-iba ni Jesus si Pedro, Santiago, asin Juan, asin ang iba pang mga disipulos sa sarong tatamnan na inaapod Getsemani. Sa tuyang mga pangangipo, tanganing magdani kita sa tuyang araw-aldaw na pagkabuhay. Alagad ang pinakaurog na biyaya na sa tuyang nakakamtan, iyon biyaya kan mamumuto na presensya ni Jesus. Makakamtan niya to ang presensya ni Jesus sa pag-ako nin komunyon. Kung kita nagkakasararo sa pagkakan mo niya nabanggi, lugod padagos kitang magkasararo og na sa bangkete ni Eucharistia. Ako si Johan Alex Daza, alipo sa Antipolo yang Nabua, Camarines Sur. Ako minarepresentar kay San Simon. San Simon, inapod man na Canaanite o Silot. Ang pag-apod sa iya bilang Canaanite, dahil nangangahulugan, nasaro siyang taga-Cana. Inaapod siyang Canaanite, ninhuli kan sa iyang pagkamaimbod sa anoman, na magpapakusog kan sa iyang espiritualidad o religious seal. Naging dayupot siya sa Diyos asin sa pagsunod sa iyang kabutan. Nagadan man siya bilang sarong martir. Good evening po. Ako po si Jomel Tiham Peñales, minarepresentar ki Santo Tadeo. Si Santo Tadeo ang tugang ni Santiago na naging siyang apo ni Jesus, tara niya sa iyang na si Simon Pedro kay Jesus an ay na may darang nagkapirang tinapay asin sira asin po ni Jesus ang larok na asin nagrok siya kan hain bareta sa bago siya nadaan sa pag-agi kan pinako siya sa krus na Ako po si Jmar Villaluz, minarepresentar kay Santo Tomas. Si Santo Tomas inapudman na kambal. Siya ang apostol na dai makatubod kan inot na ipinamarita sa iya kan kapwa niya apostol na nagpahiling sa inda. Si Jesus na nabuhay liwat, alagad sa ikaduwang beses na pagpahiling nin kagurangnan, napanoan sa iyang puso kan tunay na pagtubod. Nagadan siya bilang sarong martir sa India, asin ipinagsisilibrar siya bilang apostol kan India. Ako si Sunny J. Del Parto, na taga San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Nagre-representar kay San Mateo. Si San Mateo, sarong para singil ni buwis. Abo ang mga tao sa iya, huli kan sa iyang trabaho. Inapod siya ng kagurangnan, asin binayaan niya ang sa iyang trabaho. Nagsursul siya sa iyang pagkakasala, asin naging dayupot na parasunod ni Jesus.
Isinurat niya ang ebanghelyo na nagtaonin doon sa pagkatao asin pagkahari ni Jesus. Ako po si Steven Pierce Igia Cortero na nagre-representar kay San Felipe. Si San Felipe hali sa Bethsaida. Naaraman niya ang manungod ki Jesus sa paagi ni San Juan Bautista. Dinara niya si Nathaniel o si San Bartolome kay Jesus. Pagkasakat ni Jesus ni Kristo sa langit, Felipe sa Turkey, asin sa iyang ibinalingib marhay na bareta sa katauhan. Ginapo siya asin ipinako man sa krus. Ako si Guillermo Pedrante, taga San Francisco. Minarepresentar ki Santiago I na aki ni Zebedeo, tugang ni San Juan. Siya namundag sa Bethlehem. Siya asin ang sayang tugang nagpahilinin kamautan na magsunod kay Jesus. Kaya inaapot sidanin kagwangnan na Buena Egres ang but sabihon mga aki nin dagoldol. Nasaksihan ni Sago ang kadaklan na milagro. Yaman siya duman sa ranin ni Jesus, mantang na may sa Garden in Gethsemane. Inapot si Santiago na James the Greater, ninahulita, mas nauna siyang inapod nin kagurangnan kaysa ki Santiago na aki ni Alfeo. Ako si Ramon Lanusga, taga Lordisiang po ako. Ako po minapresentar kay San Bartolome na mundag sa Kana, inapod siyang Nathaniel sa Ebanghelyo. Susog kay San Juan, nagrukyaw siya kan tatalamon ng Diyos sa India. Na kung sain nagadan siya bilang sarong martir. Susog sa tradisyon, hinaitan siya ng sa inyang kublet bilang pagpasakit sa iya. Diyos maray na banggi po sa Induga Boss. Ako po si Hiner Bolivar Dumagsang, taga San Esteban. Minarepresentar ki Santiago II. Ang ikaduwang Santiago, iyon aki ni Alfeo. Sa nagkapirang mga beses, inapod siyang tugang nin kagurangnan. Ninhuli taan sa iyang ina, saro sa mga parientes ni Birhen Maria. Inapod siya ni San Pablo na sarong makusog na hari ng simbahan, susug sa tradisyon, naging mahigos siyang obispo ng Jerusalem, asin naging martir, makatapos niyang palakupon ang kristyanong pagtubod. Ako man po si Reman Fajardo, minarepresentar kay San Juan po. Si San Juan aki man ni Zebedeo. Siya ang namumutan na disipulo ni Jesus or beloved disciple. Siya ang apostol na nagpawalat duman sa Kalbaryo pagkatapos na ipako sa krus si Jesus. Inako niya ang kabutan ni Jesus na atamanin niya si Birhen Maria. Pagkatapos kan konsilyo sa Jerusalem, nagduman siya sa Asia Minor na kung saan inataman niya ang naging ina kan paratubos asin kan bilog na simbahan. Isinurat niya ang ikaapat na ebanghelyo asin tulong epistola. Ninhuli kan sa iyang kadunungan, pinagsisimbolisar siya kan sarong agila. Good evening po sa intong gabus. Ako po si John Paul Recepcion, minarepresentar kay San Pedro. Si Apostol San Pedro, iyon naging enot na pamayukan simbahan pagkatapos kan pagsakat ni Diyos sa langit. Simon an enot niyang rinibayan ini ni Jesus kan pangaran na San Pedro. Aning ipahayag na siya ang gapo na patutugdukan kan simbahan. Saro siyang parasira. An siyang tugang na si San Andres, iyo ang nagdara sa iya ki binigyan ni San Pedro an sa iyang pamilya, sa iyang mga rugaring an sa iyang trabaho bilang parasira tanganing magsunod kay Jesus. Asin maging parasira nin mga tao nadadahon niya kay Jesus.
evening po. Ako po si James Manawis, hali po San Roque, Nabua. Minarepresentar kay Judas Iscariote. Si Judas Iscariote iyo ang nagpasaluib ki Jesus. Inako niya ang 30 pidaso nin kwartang plata sa unang padi bilang kabayaran sa pagpasaluib ki Jesus. Kanhuring pamanggihan, ipinahayag nin kagurangnan ng saro sa mga disipulos na pinili si Judas maghapot ki Jesus, Maestro, ako daw. Nagsimbag si Jesus, ika ang nagsabi. Nagbasol si Judas pagkatapos iban si Jesus. Pinahayag, nagkasala ako. Tawong mayong sala, dangan nagbitay siya kan sa iyang sadiri. Pinili bilang karibay niya si Matayas na nakapagsaksiman kan pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nin kagurangnan. Ako man po si Father Marlon, nagre-representar kay Jesus, ano sa tong paratubos. Pero baka akong paratubos, nagre-representar siya na. Taon po ako nin pagkakataon na mag-explicar kan inigibuta, dawa pa po nagpabiristuhan na sinda, sinan-sendang role sa salvation history o sa pagligtas sa to. Sa libro ni sarong theologian, si Scott Hahn, may libro siyang ang titulo, The Fourth Cup. Sabi niya, ang sinakulo, ang Last Supper, para makompleto ang Last Supper. Ang Last Supper kasi, ito pong ginigiramdam din nila, ito pong Passover. Ang Passover, ito pong nadawang first reading kasubago itong si Angel, si ang kagurangnan maagi duman sa mga harong, dapat bago sin taning dai na may intensyon na ang firstborn child o anybody na firstborn magagadan. Kung dai sinda maggadanin, basta maliligtas kung may guraan sa tupa o kaya kambing o tupa, tapos iiyowon, tapos surugo, iwiwirik sa ito mga doorposts, sa pintuan. An palan pong pagwiwirik ka ito po, parang kadi. Anong simbolo? Poste, sa kasubi. Tapos, bakit tanganing makompleto, ana Passover o ana Cenaculo, klarak iniinom. Upat. Kaya, taglib dahil sa cup. Pero sa di dadarwa. Tulong cup. Ako yan, cup of blessing, cup of atong susulsul, cup of nalingawan ko. Basta upat yan. Tapos, so ikaupat, diri niya ininom. Kuno niya ininom. Kasi diri kompleto. Diri siya na maka-observe ka Passover kung diri kompleto. O kuno niya ininom. Ininom niya o Santo Cross siya. Biyernes Santo. Kaya di pong senakulo, kadugtong ka di udma. Biyernes Santo. Santo yan ininom. Pagkasabi niya, I thirst. Dinibukan niya, pinainom siya kin sour wine, which is the fourth cup. Which is that, simbolismo siya naman po itong fourth cup, itong pag-inom. But the fourth cup is His death. Ayaw mo nasabi ni Scott Hahn. Kaya, explicar ko po ini kaninyo, adi palan pong mga aldo na ni magpuon nguwan, Webe Santo, konektado na di po ngamin. Webe Santo, Biyernes Santo, Sabado Santo, hanggang sa tong Easter Vigil, Easter Sunday.
Korenektado po yan. Pag ading koreneksyon na ini, amo di po misa. Madaman po iba. Amo di misa ang pinaka-attender ta kada Domingo. O, kaya ading padagos na tapong habang nagkakaon-kaon kita, you can share among yourselves paano taraw padagos kitang makikisumaro sa sinakulo ni Kristo. Sinakulo ni Kristo, amo di po pagsakit, pagraan, asin, pagkabuhay liwat. The Paschal Mystery. Salamat po kanina. Salamat po, Father Marlon. Sa ngaran po kanatong kura paroko na si Father Albert, anggan po si Father Joseph and Father Marlon, anggan man po ana Paris Pastoral Council, nakulo po pasasalamat na mo kana Ocampulo and Biares families na amo nag-sponsor po nguwan kading sinakulo. Salamat po kaninyo ngamin and may the Lord bless you abundantly. Matindog na po ang gabos para sa pagbindisyon kan sa tong kakakanon. Mamibig kita. O mamumoto nama kami nagkadaripon digdingon yan bilang sa imong mga aki na padagos na nagsasarik kay Jesus sa imong ipinapadara tanganing iligtas kami sa pagkakasala. Bendisyonan ang gamos na widigdingon yan tanganing kami magin maninigo sa pagkamit kan grasya kan sa imong pugtong na aki. Bendisyoni ang samuyang pagtiripon asin paghinirasirasan ngunya na banggi. Lugod, an sa mo yung pamanggi, magin paagi tanganing mapaghurup-hurupan mi, an huring pamanggi ni Jesus. Lugod, an sa mo yung pagkakan, magin paagi, tanganing magkapurunyog kami, sa pagkamot asin madara kami, sa pag-ako kan tinapay ng buhay sa Eucharistia. Binusyini ang mga nag-andam, kan mga kakanon, binusyini ang pamilya na nag-ero kahit to digdi, ang mga yaon digdi, mga pamilyang yaon digdi, asin, binusyini ang gabos na wiligdingon yan, tanganin sa huring aldaw, ang gabos matipon giraray sa bangkete nin pagkamot sa imong mamurawayon na kahadian. Ininahagad mi, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Mag-ula na po. Pwede na pong magkawasan buffet table.